Daudaun ne'e iha ona jináziu Bentarik. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Liga Voleibol de Timor-Leste iha primeira divizaun iha kintu époka tinan 2025. Daudaun ne'e tama ona ba iha finál. Ne'e daudaun ne'e ekipa rua mak sei hasoru malu iha finál ne'e maka hanesan ekipa husi maskulinu ne'e maka hanesan ED SLB kontra KN. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután kona-ba informasaun atuál ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming iha kanál YouTube Timor Post. Bita. Bita. Deskulpa, ami sei hamate tiha ona ami-nia áudio tanba husi ami-nia YouTube la autoriza atu hahú sa'e. Aumenta tan. Fokus ona lima. Fokus ona. Sira tama mai forsa ne'e. Sira tama ne'e, na turu ne'e forsa ne'e.